日は伊勢鉄道をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は各駅停車の通行きワンマン列車です。車内は禁煙です。また携帯電話のご使用はご遠慮ください。この列車は後ろ乗り前降りとなっていますのでご協力をお願いします。次の停車駅は南四日市です。 This train is bound for Suzuka and Tsu. Please board from the rear and alight from the front of the train. The next stop is Minami Yokkaichi. ご利用くださいましてありがとうございます。まもなく南四日市です。お降りのお客様は前の扉からお降りください。乗車券、運賃は整理券と一緒に運賃箱へお入れください。定期券は運転士にお見せください。 We will soon arrive at Minami Yokkaichi.